Kebijakan efisiensi anggaran dari pemerintah pusat berdampak dengan sejumlah kegiatan di lingkup OPD. Salah satunya di Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi Bengkulu yang tahun ini terkendala dengan anggaran pengadaan vaksin. Apalagi saat ini kasus penyakit sapi ngorok kembali merebak. Terhitung sejak Januari hingga awal April, terdapat 433 ekor hewan ternak yang terjangkit kasus Septicemia episodica atau SE, atau yang dikenal dengan istilah penyakit sapi ngorok. Dari jumlah tersebut, 12 ekor ternak mati dan untuk saat sekarang ini ada 10 ekor ternak yang sakit. Upaya agar kasus tersebut tidak meluas terus dilakukan Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi Bengkulu. Awal tahun lalu, Provinsi Bengkulu sudah mendapatkan bantuan dari pemerintah pusat sebanyak 1.200 dosis vaksin SE untuk hewan ternak yang sudah diserahkan ke kabupaten. Namun untuk saat ini, disampaikan Kepala Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi Bengkulu, M. Syarkawi, ketersediaan vaksin SE di pusat sedang kosong, sedangkan untuk anggaran pengadaan vaksin di tingkat provinsi terkendala karena hanya tersedia 50 juta rupiah. Sehingga para peternak diimbau untuk dapat menjaga hewan ternak agar tidak berkeliaran serta memastikan lingkungan kandang tetap bersih. Dalam kondisi yang sulit ya, karena anggaran-anggaran untuk Dian Me Erika RBTV melaporkan.